Andar, dandan. Student drivers natin. Okay. Okay, apak sa gas. Dandan lang. Okay, liko. Liko. Okay, power steering yung ano natin. Pag niliko mo, liliko yan. Okay, gas. Andar. Dan. Huwag tumikit niya sa sasakyan. Okay, andar doon. Stop. Oh, stop. Lagay mo yan sa neutral. N, sa N. Tapos mag-ano ka. Angat. Okay. Yan. Oh, sige, bitaw mo yung clutch. Yung ano, brake.